Sus marinaga po iwat, sinagabos, ngunyan po iyo ang kakakwalong Domingo. Tinuro po sa tagisang bilang pasalamat sa lubos na biyaya na nakuha sa Katulikan. Sa ngarang Ama, ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Ang tumurangan mapasaya. Asin sa inyo, Mga tugang, ako untan sa itong mga kasala, tangaling magkaligot itang magselebrar, at mga manalang misteryo. Nagkukumpisa na po sa Diyos na nakakama, asing sa iyo ang tugon, na nagkasala ko ng ituloy, sa isip sa sarado, sa gibo asing sa kapatid. Sala ko, makuhay sa kaya nangalan niya ang isang Maria, lalo na ganyan. Sa labos na ang Yesus Santos, asing sa iyo mga tugon, na kuloy pamili sa kagawalan ng Diyos.
Mahirap malunod sa to, Diyos na makapaman, pagkapatawanan sa itong mga kasalan, dalawang kita sa buhay na ito sa ito. Amen. Kagulangan, madya sa imong nasasampugan, asin warasan ang mga nagahagay na daing tapos sa karahayan, tangani para sa mga nagmumulaway sa ibo, nakagibo ang sikad sakot, ang mga nilalang pagkakot asin ang mga pinago panalayo. Uli kay Yesu Cristo, kagulang niya mo sa iyong akin. Kay bang nabubuhay sa iyong nahali, kasarutan sa Espiritu Santo, Diyos sa kapanahonan ng mga panahon. Amen. Ang buhay, mayo kahulugan, kung mayo ang Diyos. Ang Diyos ang dadanay sa tao, sa paaking pamibig, asing pagbibig sa iya, sa kapwa. Inanilong ko niya to, ang enot na babasa. Pagbasa sa libro ni Eklesiastiko. Kasayangan ni mga kasayangan, ulay kan parahuli. Kasayangan ni mga kasayangan, gabos na bagay, sayang. Siring kailan ang tao,
na may libong barakay. Magayon, asin tama. Iwawalat niya sa tabo, na daiman lamang nagtabang sa paggibo kailan. Ini sayang asin akong matanas. Huli kaanong pakinabang ng tao na magbigos asin magpagal sa irarong kagalgal. Kung algaw mga kasakitan, kapaitan asin kapagalan. Kung banggi ang puso dahil na makaunto, iniman sayang. Tataramon kan katurangan, salamat sa Diyos. Sinuhulitan kita ni San Pablo na ang tunay na katuon ni Yesus Cristo. Kaya, dapat natin haranin sa iya sa pagiging haranin ni Cristo, magkakaiwanin sa hulugan
nato ang ikaduhang kabasahan. Pagbasa sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Colosas. Kunita kamo na buhay liwat kaiba ni Kristo. Hanapon nindo ang mga bagay na nasa langit. Tayaon duman si Kristo, nagtutukaw sa toon ng Diyos. Isipon nindo ang mga bagay na langitnon. Bako ang mga bagay hindi sa dagat. Kulita kamo nagagal, asin ang sa iyong buhay natatago kaiba ni Kristo sa Diyos. Sa aldaw na si Kristo na sa iyong buhay, magpahiling, kamuhan, ipapahiling, pano ang kamurawayan kaiba niya. Kaya kaibuhan ang gaganon, ang nanuman sa iyo na para sa buhay ninyo. Pananambay, kariksokan, pasyones, mga maraot na kabakutan, asin kapasloan, nagaroman sa nang nagsasamba sa anito. Tinanggal magputik sa kapwa, tanganing daiban ka mo pagputikan. Hinuba nindo ang dating buhay, kaibaan sa iyang mga gibo. Asin ikinubin nindo ang bakong buhay na nag-uuswa sa kod na makamtan ang dalisay na papanibig, susog sa ladawan ng kaglalaman. Sa ladawan na iyan, mayo ang Griego o Hudyo. Mayo ang nasirkonsidar o daig na sirkonsidar. Mayo ng barbaro, esita, uripon o bakong uripon. Igusa ng sarong Kristo, siya ang gabos, asin siya yaon sa gabos. Tataramon ka ng kagurangan. Salamat sa Diyos. Mapigil pang gabos sa parokyaw ng Marangay na Barata. Pagbasa kay Ebanghelyo na sinulat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo, kagurangan. Saro sa mga tao yang tuman, ang nagsabi kay Jesus, Maestro, sabihin man ang tugang ko na irasan ako kang minanakit sa samong ama. Sinimbag sa Jesus. Lalaki, si Isay ang nagito sa kong o pangiras ng pagsaliri ng tuwa. Dangan, pinatulong niya ang kalaglan sa kanagsabi. Mag-ingat ka mo asin maglikay sa gabos ng klase ni kaibutan. Kulit ang tunay na buhay ng tao, bakong nasa kayamanan. Daw ang pagbuhan mo siya, kayaman. Dapat, natusipon sa Jesus sa edad at parabola. May sarong mayaman na nag-aani na po asin sa saiyang dagat. Nagsabot siya, mayo na ang lugar na masasarayan ng gabos kong hinali.
Ano daw ang dapat ng ibuhon? Aram mo, lalagutuan sa mga bubong daman, matugtog ako ni mas karakula pa. Diyan ko, sasalayon ng sa mga inani, asin ang iba pang mga sarili. Daka nagsabi ako, wala na, iguala akong tapos kong peripuhan para sa halawin na panahon. Papapan, ayay-ayay na sa dako, asin mangkan, mainong asin marunong. Alagay sila diyan sa Diyos. Lulu, ngunyan man sa nagbagi, magagadan ka. Sa pisay mapapaniman at tinipon mo. Nagtarang sa Diyos. Siring kaya ang mangyari sa mga nagtitipon ni kayaman para sa itamasa. Alagad, makumayaman sa ating Panginoon. Mahaya maragad sa itong kagulangan. Pagkumaw sa imo, Kristo. Lulu, magagalan ka ang nilabaki, ang gamos na kamalang kayamanan na sa iyong tinipon, na iyong manlalala. Hindi ang pagkaulugan na sinabi ni Kristo sa mga taong naghahapon sa iya, kung kaipuhan bang magtipon ng kayamanan hindi sa laga, tanganing magpasiguro ang buhay nila. Diyos magay na aga sa itong anuka. Pakibati po at sa Diyos makakain na Diyos magay na aga. Diyos maray na aga. Good morning po. Ang sarap sa mainit na diskurso na ikwakalikang yaon pa ako sa seminaryo, iyo kung ang Diyos ba anggon sa kwarta? Kung ang Diyos ba anggon sa kayamanan? Kung ang Diyos ba anggon sa mayayaman? Iyon inunitan sa magkakalang beses kung sa tuyang babasahon ang teksto kang Ebanghelyo, pero niyang pinasabi na dahil ka mo magtipon ng kayamanan, pero niyang pagkikitisa ang mga mayayaman. Malangani, nagsasabi siya na mas maray pang ang kamelyo makalaog sa labot ng dagog kaysa sa mga mayayaman. Pero niyang sinasabi na dahil ka mo magdala ng kwarta, kunin anuman na material na bagay sa inyong pagkakaw, kundi daraw nito ang pagtumo. Ngunyan, anggot ba ang Diyos sa kayamanan? Anggot ba ang Diyos sa kwarta? Anggot ba ang Diyos sa material na bagay? Kung iyo, gugustuhin daw ni katurangnan na galing kitang mag-ios ang aning mamatita ang sa iyang grasya. Gugustuhin daw ni katurangnan na galing kitang magkaigwanin manlain-lain na makanibisilan ang aning masabi at maninigo kita sa iyang kadean. Gugustuhin daw ni katurangnan na pwede kitang magkaigwanin manlain-lain na mga katikapuhan tangali masabi kang maninigo kita sa pagkatubang sa iya. Iyo daw ini ang tunay na definisyon ng pagsunod ni Kristo. Mga tugang, kung hilingon ta Ebanghelyo asin ang mga naging eksperyensya na sa tuyang kawarnan, magkakaibo kita ni masararo na pag-iisip kung ano ba yung talaga ang sa iyang paninitugan manunungod sa kayamanan. Anggot ba ang kakulangan sa mga mayayaman? Anggot ba ang kakulangan sa kwarta? Anggot ba ang kakulangan sa material na bagay? Dahil, kung hilingon ta ang istorya sa tuyang kakulangan, ang mga mayayaman niyang nakasunod, iyo ang nagtabang sa iya, tangaling masustinaan ang sa iyang ministro, kag sa laong 3 taon. Malangani, ang sarot hindi iyo ang nag-isponsor sa iya. Ang aling kawan siya ng lugar kung sa inot na inipo niya ang guring pamanggi. Nagtipon siya ng tinapay ang aling ipakakanya sa mga tao na gusto niya ini maging paso. Malangani,
kang mga satuyang kakurangnan nagadan, ang enot na nagpuakan sa iyang hawak as nagpasubling lubungan sarong sa mga mayayaman niyang tagasunod. Sumot sa mayon, daianggot ang kakurangnan sa kayamanan. Daianggot ang kakurangnan sa kwarta. Daianggot ang kakurangnan sa material na bagay. Kundi, ang gusto niya sa nagipaabot, iyon na, kung ikaw may kayamanan, gamitin mo ini sa pagtapang. Kung ikaw may kwarta, gamitin mo ini, tanganing may pahayag ang pagkamuot ka sa itong kakurangnan. Kung ikaw ay material na bagay, gamitin mo ini, tanganing mamatig ka sa iyong kairiba ang pagmamulog ka Diyos sa paari ng instrumento ini. Ang kayamanan, tinitipon, tanganing gamitin ka sa karahayan. Bakit tanganing kita ang gamitin ng kayamanan. Ngunyan, kung araw palang kaini ang maupot ni paabot ka sa tuyang kaurangnan, ano ang pinakadakulang challenge sa tuya? Tanganing maging maninig ka sa kayamanan na itinatao sa to kay mahal na Diyos. Ano ang pinakadakulang challenge na itinatao sa to? Tanganing maninig kita sa kayamanan na pikiras nga. Mga tugang, igwada sa rong parauma na permin pinag-ikritisar ka sa iyang mga aki. Iyon inulit ang paraumang ini matinao sa ilang mga kataraid na araw ka sa iyang ang araw ka sa iyang ama na mga paraumaman. Ngunyan, ang mga nganas iyon inulita sa tao ng pagiging matinao ng parauma, pero magayon ang sa ilang ani. Sarong beses, hinapot sa kan sa iyang aki. Sabi niya, ano man kung kaya pa ang makukuha mo, sa perlikang nagtataw sa sakuyang makatarain na umahan, asin, ano man ba yan talaga ang sikreto mo, na maski nagpaparatao ka, pero di pa mangyarari mo ngayon ang ani mo. Ang sabi ka naman, iligon mo ang sakuyang mga palipot. Puros kita mga parauma. Pag nag-aani akong magayon ang sakuyang inani, itinatao ko ini sa sakuyang makatarain, iunin ko rita, naalalan ko na ang panahon na ikaw kita. Pag magkaigwa kita ng maduros na panahon, ang mga butil na bunga kan sa ilang mga tinanong, tinatal mo masiring sa tuyang umahan. Ini ang dahilan iunin ko rita, mas ginagtatao ako, madagos magiraray ang balik sa tuyang na ini. Iunin ko rita, itinatal mo sa tuyang umahan ang mga butil na pingkiras ko sa saila. Na nagiging dahilan, tangaling pwede akong magtauling karahayan sa saila. Mga tugang, sa Ebanghelyo, ipinapagirundong sa tuya ni Kristo na bakong maraon ang magtipon. Bakong maraon ang mag-aspiral kan magkaigwaling material na bagay. Bakong maraon ang magkaigwaling kwarta. Kundi, gamiton tayo bilang instrumento, tanganing makatabang kita sa iba. Talo, na sa momento padagos kitang magtabang, ang kamurangnan babalusan kita. Doble o triple pa kan mga bagay na naitauta sa iba. Nagigirumduman ko itong sa naging aktibidad ni kami mga seminarista pa. Igo po kami itong formato na permit na kung sinsilyo. Ang sinsilyo niya tinitipon niya sa interong panahon halin sa mga donasyon at hindi mo sa iya at mga tao. Pag mag-Christmas, mababa siya sa sabuyang mga seminarista kasi daradara niya ang garapon ng manok ng sinsilyo. Masabi siya sa Maria, kung kira na iya ang makuha mo naman sa sabuyang garapon, sa imo na. Kaya, gabos kami nagtatry. Pero asal sa na-notice me, pag masuksok na kami naman sa garapon,
asin makuana kami ng sinsilyo, pagpigpugol minaan sa muya, kamot, asin ini sa muya ng pinilo, na nakakaluwas ng tultol. Iyon ito nita salit ang laugan ng garapon, asin nagulaan sa muya kamot. Kaya dikit sa naan sa muya nakukuha. May saro akong kaklase na makuta. Ang ginibo niya, sinuksok niya sa iyang kamot, dahil niya binilo, kundi pamuka niya kinuha, asin nakulon siya nakuha sa sinsilyo. Ang sabi ka sa muyang portrito, pag makanood kang makakuha ng kwarta, asin ang kwarta, gagamitin mo sa pangsadiri mo sana, dikit ang makukuha. Pero kung magiging bukas sa imong mga kabot sa pangangaibo ng iba, ang Diyos sasalidahan, doble o triple pa kan mga bagay na itinapag. Iyon inulita aram ang Diyos dahil nasasayang ang kwarta ipinapasupit sa iyo. Mga tugan, sa laong ni 15 taon bilang sarumpali, mandaing-lain ang eksperyensya na hindi ko manunuot sa kagalanan. Malakani, lumang ko na hiling na ang tao, karuparan sa na ini material na bagay na magpag-once na ini mayo ng buhay, ang sa kuyang hawak, karusa na ini mga bagay na nagigiligtang dahil na nagigil. Ang sarusanay ko may ginawa na eksperyensya, iyon na kang iyaon ko ako sa Manila, inuntak ko ako kasama sa mga common friends na magbindisyon kan sa pinakamayaman na tao sa Pilipinas. Malanganin po ang sa inyong pamilya sa top 10 na pinakamayaman. Kang naduman po ako sa Asian Hospital, tanganing magbindisyon kan sa iyang hawak. Lumang ko na-realize, pag nagagan pala ng tao, mas kiguran kung makayaman ang natipon mo din sa lagat. Mayo ka man madadala. Solamente ang daradara mo ang hawak mo na pinasupit sa iyong kamiga, pinakakit ka. Sa Ebanghelyo, ini ang ipinapagirundok sa bautismo. Bakong marahon ang magtipon ng kwarta. Bakong maraon ang magtipon ng kayamanan. Bakong maraon ang mag-aspera ng material na bagay. Pero nagiging maraon din kung dahil mo gagamiton ang mga bagay na pinasupit sa iyo, tanganing magtamang-taman sa iba. Mga tugan, gamiton tang kayamanan, tanganing maging instrumento kita kapag kamot ka sa itong kakurangan sa satuyang kapwa. Gamiton ta ini, tanganing may pahayag ka ang sa itong pagtubod sa paagi ipagiras ka sa tuyang pagkamot. Matilo pagpus para sa pagkukyaw ka sa itong pagtubod. Nagtutubod ako. Tugod ako sa rong Diyos amang makakamhan, kaglalahan langit at ikagaga, asin kay Jesucristo ang ibutong niya, kagurang ng ta, nanindang muli ka Espiritu Santo, namon dahil Virgen Maria, pinasakitan kan panahon Poncio Pilato, pinako sa krus ng gadan, asin inubong, huminigit sa mga gadan, kan katulong araw na buhay luwa, alis sa mga gadan, sa minakat sa kalangitan, nagtutupaw sa too ng Diyos amang makakamhan, haliluman, abalik sa patukong, sa mga buhay asin mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na sinubahan ng Katoliko, sa parapakinabang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay luwat ng laman, sa buhay na rin sa koran. Amen. Nagsusupay ang pagsari sa pagkataman ng Diyos, bukasan natin sa puso sa labing panama para sa balawang katanungan. Tanganing danay natin magiging ang mahalaga sa tuyang buhay sa itong simpan. Kawalang nanin ay lugaan sa mong pamilya. Kagurang na inanyugaan sa mong pamilya. Tangani ang Santo Papa, mga obispo, kapadean asin mga religyoso,
padagos sa magpamidbid, kan presensya ni Kristo sa bilog na kinauban, kulikan sa indang mapakumbabang pamuhay-buhay, pamibinyato sa kagurangnan. Kanganing kita gabos magmangno sa mga daing sukat na yaon sa kahorasaan, asin kadipisilan, asin nangangaipo kan sa tuyang tabang, pamibinyato sa kagurangnan. Kangani sa tuyang pakipagkapwa sa ibang tao, day masukol kan sa indang lugarin o trabaho o ineerokan, pamibinyato sa kagurangnan. Kangani ang mga nagsasakit, asin naghihelang, makamate kan presensya kan Dios sa indang buhay, asin makasabot na ang sa indang naagihan, sarong paagi ning pagharubay kan Ebanghelyo, pamibinyato sa kagurangnan. Kangani ang gabos ng mga gadan, mag-ako kan liwanag, katuninungan asin kapahingaluan na daing kasagporan, pamibinyato sa kagurangnan. O Diyos sa mga Ama, nagpapasalamat kami sa inyo muli na nasusupay mong bendisyon. Tabay kami maging madunong dapit sa mga garin, na di kayo maging ulipon kay ulit Kristo sa itong katurangan. Amen. Sa
Pagpumigil ng mga nagpapanalit sa Diyos sa iyong at mga kamalulog ng Diyos ng mga tao. Ako ang manlugod at nagkaroon ng asang sa sarili mo mga amo para sa kasawan at sikaparawayan at sa iyang lahat para man sa pakinabang niya ko asin kahilong niyang banal na simbahan. Tawalan na hindi kaming kaugaya ang pananalig ng tulog kasi sa pag-awang pagtulog sa sakripisyong espiritual, imuha na kami labos pagkatapos na huli ni Kristo sa pagkatulog. Amen. Ang saglagan ng Diyos. Asin sa iyong espiritu, Itaas at Diyos. itaas mo na sa karoon. Magpasalamat sa saglagan sa Diyos. Maniligo at sindahan. Totoong maniwala sila ba makakawag sa nakakalikas sa dahil sa bisan sa iyo. Magpasalamat ng siyang pagwagan, badal na ang Diyos ang kapamanay ka sa Diyos. Tanaakit na harayo ka sinulat sa iyong may kasalanan. Binuot mong tiripong nilalay, uli ka daw ang aking kuwasin sa pagsikat sa Espiritu. Sangaling ba naman ang individuo sa pagkasalaw at pagkakalidad para sa pamawan ng manangilayan ng kalulungan, makakipila ng simbahan, awang ng Kristo sa Eterno ng Espiritu. Kaya kayo dito na mga puro na tuumaw kami, o mo na kumahaya sa pagkakulong. Tawag natin ang kantunan ng mga manunod sa mga anak. Yan mga anak na ibigan. Pamanalangin ang buhay sa iyong Espiritu. Naaring para sa mga hawak sa mundo, kasamang kawalan sa Kristo. Kasi sa lugar ng buhay sa liban sa pasyon ng palinapay, ang kasalamat. Binaak, hindi mo sa siya mga disipulos para sa mag-ako pang gawos sa simulang kalipin. Sa inyan sa kulilang hawak, na idudulot para sa iyo. Siring man ang pamagipang panyamanitari sa nilalim ng kasalaman sa imo. Kinausa siya mga disipulos na sa iban ako ng mga sa siya mag-inunting. Sa iniyan galing sa kanyang nagmagawa sila ng liban na pamagulusyon para sila para sa lahat sa mga bawat ng mga kasalanan. Ini pag-ibulong sa pag-ibulong. Misteryo ng Diyos. Kaya kami nagulong at siya ang pagkakalag sa iyong pagkabuhay. Nagulong sa iyong kamarangan at pinapay ng buhay at pagkaling sa naligtasan. Nagpapasalamat kami na pagkaling mo ng mga tubang sa iyong sa iyo. Natitimahan kami na daanan at nagtitilawak ng hawak sa iyong Kristo. Pagsalaroon ng Espiritu Santo. Tinunuwa ka ba na sa iyong simbahan at tatay ko sa bilang ng laban.
Nangaling malusa sa pagkampo, kaibahan ka sa pagpapa na si Leon, kasama bispo na si Alexander, asin kalabos niya pero. Si Riman, irumdumasa sa iyo pagkaharap at sa mga tugang na nagtulong sa pagdao, asin pagkabuhay ko, asin nagkamos sa mga kalat. Dangan ang kuwas na sa tuwanan at sa iyong nalawag. Kaya rami kami gabos na bibigyan. Tanganin kayo ni Santa Maria, Virgen na ng Diyos. Kay ba ni San Jose, kasi ang esposo, kaya mga banal na apostol sa Singapos sa Santos, na kay tupa na kapagagaya sa iyo. Huwag ka nila maging peras na buhay na ito sa soran. Pag-omo kasi ba kung bagay sa kusiri man, huli sa akin mo sa Kristo. Huli sa iya, asin kay Maria, asin sa iya, sa ima Diyos ang magkakaman, kasarap ang Espiritu Santo, ang gamot sa kagalangan na sa iyong mga kawayan, sa mga panahon na ay mga panahon. Natutunan ka na kapalikas ng tubod kasi pinatulog ng Diyos na kaunalayan. Nananakas ka sa agawa kami sa kapos sa mababang nangyayari kami ng Lord. Malasan sa ano niya mga pagkalimutan. Tanganin ko niya ang bangang sa iyo pagkakala. Magindaring kaligtas sa kasalan. Asin maligtas sa kapos sa mga kawisawan. At kami nagdaanan. At magpapaglaman sa iyo pagkakala. Sa mga pamaligtas sa sito. Sa Kristong pagwalanan, ikanagsabi sa iyong apostoles, sa Panginoon ay nagkawalan ko sa iyo at sa pagkakilungan, itinakaw ko sa iyo. Aray pagkita sa mga kasalan, kundi ang pagkabot sa iyong simbahan na siya. Kapag kanay ko na sa pagkalito sa mga kapulito,
susod sa iyong kabutan. Ika na buhay sa naghahanay, sa kapanahonan ng kapanahonan. Ang katulungan at katulungan, anay, Kasi sa imo, Espiritu. magpatinalaman ka mo, hindi ka katulungan. Kuya, kuya ng pamana ay makasalanan ng iba. Malalagay ng puso sa pagpilihan. Kabarangan, mapapamain nito, may kapasya sa iyong tanong. Alaga siya sa kasasana, at sinasabi pala, mauna.
Mamili. Kagulangan at kabayan ay tapos at tamang at mga binabat ng muling na ganito na ata. Kasi kami na itutok na pagsulot sa singka. Kapag naniba sila ng kami, ay tapos sa pagkulot. Ulit ni Kristo sa pagkulangan. Matupong ang puso ng kapila ng Diyos. Ang sa kuya po na po ang total collection na nakaangin sa mga. Ang Sunday collection po, 56,538. Ang second collection ay tatawag po sa mission, 6,224. Ang weekday collection, 45,843. Kaya po ipakita yung total collection na nakaangin sa mga 108,595. Siriman, ang mga disbursement po si mga ibinaon po sa collection na ini. Ito po sa tuya po sa Philippine Mission Collection, 6,424 as in disbursement po sa rectory. Makapanain po sa tuya convent, magkagalo po sa 11,636. Kaya ang total disbursement o expenses nag-abot po sa 17,870.50. Kaya ang total po ng naglaong na pondo na halin po sa weekly collection, ito po ay net na 90,724.50. Salamat po sa panalo sa inyong pagkakaroon. Si Riman po, ang sa tuya po second collection, gagamitin na po sa tuya mga katikista, kaya naghahagin po kami tapang sa second collection. Si Riman, ang Kolehiyo sa kaya ng Angel, paladas po nag-iing kita sa tuya po. Paladas po nag-iing kita sa mga estudyante gusto mo po magklase, lalo na po sa kolehiyo na open pa po ang enrollment. Kasi paladas po ang sa tuya po paghagan tabang panganin po magkaikuha na kita ni TV monitor, walong TV monitor po sa tuyang parokya. So may mga interested po mag-sponsor sa Siriman, ang sa tuyang po pero kung well as in sa tuyang po sa mga system. Kung may mga gusto po tabang po sa tuyang well as in sa mga system, mag-approve sa po sa tuyang parokya. As in Siriman po, nila na 9 a.m. Ikaw po ni Pastoral Council meeting ang parokya. Kaya naghahanap po kami tawag sa ito na mag-atindyan po sa nasabing pagkakita sa St. Marcos. Salamat po sa kanyagos na pagtama sa sansiya po ng mga kasikas. Matulog po. Ang kagulangan, mapasay. Bendisyon natin na ito sa mga makakaman, sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Tapos natin sa magkalikan kayo sa tuyang mahal na Diyos. Salamat sa Diyos. Bago pa punta pa sa mga kagulangan,